Buphuru simi hamya wngmano bo? Lungmani khe 26 tarik ni simi, 26 tarik o doctor naigwi thangkha oro. Council tongo chini. Adhibeshon o thangnani bagwi adhibeshon ni saka oro doctor naigwi thangwi aphuru no admission wngna hwnwi doctor rok council tongo hwnkhe aro thangna rwnai hwnkhe bithi nangmani rwui injection rwui tei thangwi council phaimani bagwi. Bithini test tongsak council bai paiti paiti hwnkhe teisa lungmani suru wngkha. Aroni pai phikhe hwnkhe doctor bai jogajog khe bithi chaui tongmani komliya. Hwnkhe aboni simi suru khai wng maliya hwnkhe ang last session je dino chini 28 tarikh o hwnkhe kisa phano kotolwi maliya, phai maliya, ta khai phaida mano hwnwi doctor bai jogajog khai bithi rok chaui tongmani. Phai maliya, hwnkhe admission ma wngphaikha ta. Tabuk tamo wng tong soi? Tabuk ani main problem khe ani khimani main, abo hai continue khi diarrhea hai wngkha na, khupui khe hwnkhe khirok phaio. Abo tak tak kisa komikha. Tei lumo, bises khe belai khe lumo. Ta doctor rok tamo sa? Hamnai, tei se komikha, tei sao. Hamnai.